Dyn nhw'n barod. Helo, chroeso i... Be di enw fo? Na, dwi'n meddwl yn y program ydy oes na hansh neu beth yndi? Dwi'n siŵr bod chi gyd y pobl steddfod sy'n dall y reference. Please, chwch, croeso mawr i Hugh Stevens! Iawn, Hugh? Helo, Gareth. O, cym set? Diolch yn fawr. Reit, dwi'n mynd i trio cadw hyn eitha quick fire achos dwi'n gwybod bod chdi gorfod mynd, oce? Oce. Ti'n neud ffilms, Rhaglen dogfen, do? a ti'n gwisgo anorak? Weithiau. Cos mae gen i fo ffilm o'r enw anorak. Hynna di'r joc. Ti di gwrando ar album newydd fi? Na, o'n i'n gwybod bod gen ti album, Gareth. Pwy sy'n neud pres i album fi? O'n i'n gwybod bod gen y album. Bwywch fo, bwywch y mwy! Bw, Hugh Stevens! Pa fath o genre di'r album? Ydy o gwerin, ydy o'n rap? Wel, dwi teimlo bod y cyfweliad yma di troi. Wel, ie, bach o bob dim. Ie. Ni di chwarae cynion fi ar Radio 1. Ie, ond oce, Och, falle. di hwnna mae'n swnio convincing. Radio 6 Music, Ie, falle. Radio Cymru. Ie, sicr. Cant y cant, ie. Dim probs. O, dim hassle o fanna. Na. Straight ar, Ie. on a loop. Ie. Ti eisiau Cymru selfie efo fi? Oce. A elli di, fel y caption, jyst rhoi album Gareth ydi album gorau'r flwyddyn. Sy'n yna'n ideal. Briliant. Pob checio bod yna tweetio fo. Gwesta nesa fi ydi Fleur de Lis, croeso mawr! Waw, hanner y hogiau i gyd. O Sir Fôn, da chi'n dod, ia? Ie, Sir Fôn. Represent! A dwi'n lyfio Sir Fôn. Wt? Mae'n mor picturesque. Pan ti'n mynd lawr yr A55 na trwy'r tunnel, a ti'n dod allan, a ti jyst gweld yr cost i gyd. O, mae'n stunning. Lle na dwi'n licio Junction. Junction? Ia, ti'n jumpio off y Junction, iawn, mae'n amazing. Gynnu nhw llwyth o bwytau, dwi'n mynd i enwi nhw. Ond, a hefyd Cine World, dwi'n siŵr os gael ei hynna. Dwi'n iawn ydw, mae hwnna'n Sir Fôn. Na, am rili. Wel, nath Sean cytuno fo fi. Dim rili. Reit, nesa, maen nhw just keep coming yndi, maen nhw non-stop. Nesa, mae ganddyn fardd a hanner. Croeso mawr i Griffith Owen. Clap. Waw. Iawn, met. Iawn, Griff. Ti'n mynd os da ni'n dod â rhywun arall allan? Ceitad, wrth gwrs. Ia? Ie. Gito. Pwy sy'n ennill mewn ffeit allan o ddain o chi? Sa mo'n dim ffordd o ffeindio allan. Feit! Na. Arm wrestle. Pwy dys di arm wrestle? Unbelievable. Ti'n ei mockery o'ch sioe yma. Dwi'n mynd i gael dau bardd i arm wrestlo. So eitha laff, ydw i? So fo'n laff. Oce, ar ôl 3. Na, disgwyl. Ar ôl dim. 3, 2, 1, dim, go! Oh! Mae hyn yn insane. O, Griff di ennill! Griff di gora! Ti'n angen coron, met. Ti'n angen coron. O, pwys dod i fewn. Return to wheel. Slick Belgium sliwan efo mwt o Dafydd Iwan, yeah! Stwtio lawr y slid, da ni yma o hyd. Dawnsio yn y rhinfan efo mwt o Dafydd Iwan. Stwtio lawr y slid, da ni yma o hyd. Dawnsio yn y rhinfan efo mwt o Dafydd Iwan. Slick Belgium sliwan efo mwt o Dafydd Iwan. Stwtio lawr y stryd, da ni yma o hyd.
moesio yn y ddringfan efo mwtio Dafydd Iwan. Waw! Hey, diolch i chi gyd am ddod. Diolch i Cordre. Diolch i Griffo. Diolch i Gyda David. Diolch i Flirtwy. Diolch i plant yn y ffrynt. Diolch i Hugh Stevens. Diolch i pwy'n agor y scene. Am yn amazing. Helpwch chi gynnau CDs. Gareth out. Ta-ra!